Massakkullu aallakaatilerparput KNR-ip juullimut pilluaqqussutaai. Tussiarpalaaq, tipigialaaq, igalaanullu qiviaraanni, igalaani tassa ulloriaasarpassuit, tamakkuupput juullilernerata ilisarnaaterpassuisa ilamininngui. Minnerunngitsumillu raatiu ikikkaanni juullerpalaartunik appisimaartut, TV-lu ikikkaanni Qanoruup illerullu avataatigut aamma juullerpalaartut. Kalaallit Nunaata Raatiuata Katuaq qanimut suleqatigalugu tusarnaartartuminut isiginnaartartuminullu juullimut pilluaqqusinera aallartippoq. Maani Nuummi nipilersornermik ilinniarfimmeersut appisimaartarumaarput, ilanngutassiaqartarumaarpugut, juullillu anersaava eqqissinartualu aamma malunnartilaarusullutigu erinarsoqatigiit nipi, erinarsorlutillu aamma tussiarumaarput. Mobiilisi puiunaarlugit, sofami issiaarussi, immaqalumi taxartartut, raatiumi tusarnaarussi. Piffissaq tullinnguuttoq eqqissivilluta aliikkusersoqatigiittussanngorpugut. Taamaammat isiginnaarutikkut isiginnaartusi, raatiumi tusarnaartusi, maanilu Katuami Hans Lyngep inersuani najuuttusi, tamannguassi malinnaalluarisi. Aallakaatitsinermi ilanngutassianik takusaqartassaagut, sineriammi Danmarkiminngaanneersunillu aamma tusarnaartartugut isiginnaartartugullu ornillugit apersornikuuagut. Taakkua inuulluaqqusinikuummata qilanaartuutigilluarsinnaavasi uani piffissami tullinnguuttumi. Siullermik Danmarkimukalaassaagut. Kalaalerpassuit Danmarkimi najugallit, nunarput qimallugu Danmarkimi najugaqalernikut ornillutigit juullip qanilliartortillugu nunatsinni eqqaamannittartut amerlaqaat. Suleqatitta Piggy P. Kleistip Aalborgimut Kalaallit Illuannut kalaallit katerisimaartut ornillugit apersorpai. Kalaallit Illuanit Aalborgimit juullimi ukiortaassamilu pilluaritsi. Bye. Ikinnguterpassuakka, ilaqutarpassuakkalu juullimi tamassi pilluaritsi, ukiumullu nutaamut iserluarisi. Kalaallit Nunaammi bye bye. Juullisiorluarisilu. Qujanaq. Bye bye. Ikinngutigut suleqatigeersimasagullu sinerissami nunatsinni tamaasa juullisiorluarnissaannut tamassi kissaappassi, ukiumillu nutaamik iserluarisi. Juuliarmiut meeqqakka ilaquttakka. Tamassi juullisiorluarisi. Juuliarmiut ilaquttakka aamma tamaasa juullimi ukiortaasami pilluaqquakka. Juullimi ukiortaasamilu iserluarisi, qujanarlu. 24. 24. Uagut Sisimiormiut inuullaarisi, juullimi pilluaritsi. Juullisiorluarisilu. Uanga Narsarmiut Qasigiannguarmiullu inuusuttuugatta. Ilaqutarpassuakka taavalu meeqqakka ernuttakkalu ilaquttagullu ilisarisimasatillu tamaasa juullimi pilluaritsi. Ukiortaamillu iserluarisi. Siullermik ernutaraannguara angajoqqaavilu, ningiukkuilu juullisiorluarnissaanik ukiumi iserluarnissaanillu aamma kissaatigaarpakka. Bye. Ilaqutannguaq tamassi Kalaallit Nunaanni bye. Meeqqakkalu ernutakkalu. Kammalaarikka ilaquttakka tamarmik juullimi pilluaqquatsi tamassi juullisiortuassagusi ukiumut nutaamut isertuarumaarpusi. Ilumut. Maila tassa nissiaqqat qinngasaarilaartalereermata Batteriikasi ajoqusersuileraluarmat aaqqippoq. Aatsaannguaq oqaatigisanni imminut naqqilaassaanga, tassa oqarama erinarsoqatigiit nipi, kisianni erinarsoqatigiit ingiulik ullumikkut maani erinarsorlutillu aamma tussiarumaarput, taanna maluginngilaraluunniit oqarliornertuulaarnera. Tassa taamaappoq decembarimi pisinnaasut assigiinngitsorpassuit tupinnartut ilagiinnarpaat. Nå, juullilerpoq, sapaassuarmi tamassi pilluaritsi. Ullumikkut Nuummi nipilersornermi ilinniarfimminngaanneersut appisimaartartussaapput. Ilinniartut ilinniartitsisutik ilaatigut peqatigalugit appittussaammata. Maanilu Nuummi nipilersornermi ilinniarfimminngaanneersoq Aimi Olsen ilinniartitsisuni peqatigalugu Aimip nammineerluni erinnianik taallianik atussavaat, tassaasoq Sinnattoraakkit. Tammajuitsuutiga paaralugu iterpunga maaniikkunnaareeravit tunniussimasatit eqqaassutissanngooq qimaannaarniarnagit ingerlajuassavunga. Unissanngilagut uagut maaniittugut. Unissanngilagut uagut maaniittugut. Sinnattoraakkit maaniittutit. Tammajuitsuutiga paaralugu iterpunga maaniikkunnaareeravit tunniussimasatit eqqaassutissanngooq qimaannaarniarnagit ingerlajuassavunga. Unissanngilagut uagut maaniittugut. Unissanngilagut uagut maaniittugut. Sinnattoraakkit maaniittutit. Sinnattoraakkit maaniittutit. Sinnattoraakkit Aimi Olsenip nammineerluni erinnianik taallianik atoreerpaa. Ualimut appeqqikkumaarpoq. KNR-imi isiginnaartartut, tusarnaartartut ukiup ingerlanerani tassa malinnaajuartarput isummallu assigiinngitsut naapiffianni eqqartueqatigiinnermi immaqa isumassarsiat nutaat qaffakaalersarlutillu takorluukkanik nutaanik pilersitsisarput. Suleqaterput Maria maani Nuummi Nuuk Centerimut apersuiartornikuuvoq, inuit naapitanik apersorai qanoq oqaasissaqarnersut takulaariartigit. Ila KNR nuannertorujussuuvoq, aamma tassani takusaratsigit assigiinngitsorpassuit aallakaatitassat aammalu aamma imaattoq imarisartakkasi nuannerlutik. Suu. KNR qanoq ilioraangami torrallaasarpa? Imaattoq soorlu Illermi, ila Illermi taanna aamma nuannertorujussuuvoq assigiinngitsorpassuarnik imaqartarami. Uagut kalaallinit tamanut soqutigisatsinnik immersortarparsi. Suu. Sutigummi torrallaanerusinnaavugut? Isumaqarpunga aamma imaattoq. Avannaaninngaanneersut, imaluunniit sinerissaminngaanneersut, arlaatigut aamma ilannguttarsinnaasuugussiuk tassani, tikeraartillugu imaluunniit qanoq ilillutik nuannissagaluarput aamma. Suu. Juullimut pilluaqquserusuppit? Ilaana, tassa Kalaallit Nunaanni tamaasa nalunngisarpassuakka tamaasa kalaallit Nunaanni tamaasa pilluaqqusuppakka juullimut. Suu. Illillu. Tassa uanga utoqqasaakkasinngorama aamma soorunami KNR pingaarteqaara, pingaartumik Radioavisi pingaartinnerpaara, taanna tusanngitsoorsinnaanngilara meeraagallartut tusartaleratsigu. Tassa ajunngilaq massakkut, kisianni pitsaanerusinnaavoq aamma suli. Tassa KNR-i sugaangami torrallaasarpa? KNR-i ilaatigut maani uanga Kangaamiormiuugama. Maani avataanillu, inuup avataanillu ilaanni attaviit taakku. Imaattoq akunnattoortitsisarneri soorunami ilaanni ajulaartarput. Kisianni ajunngilaq KNR-i massakkut ingerlanera pitsaanerujussuartarpoq suli aamma taanna naatsorsuutigaara. Taanna taamaattumik neriuppunga suli pitsanngoriartussasut attaviit aamma pitsanngoriartormata. Sutigut torrallaanerusinnaava KNR-i? Tassami sorliit taassallugit nanornivunga. Torrallaasarpoq ilaanni nuannersunik aamma aallakaatitsilerpoq. Aamma taamaalillunga siunissami ajunngitsumik siuariartornissaa taanna naatsorsuutigaara, kisianni taanna Radioavisi uanga pingaartillugu soorlu aallaqqaatunut oqaatigisara, Qanoruup immaqa taanna oqaruma. Qanoruup tusagassiortuatut massakkut ingerlalerami. Qanoruumi tusareerikkagut ullaakkullu ullormut taamannariarlugit tusartalerlugit. Taanna pitsaanerusinnaavoq immaqa tamatigoornerusumik ilanngutassiisarnini. Uanga tigulaakkani piinnarnani. Juullimut pilluaqquserusuppit? Maanga tassami pilluaqquserusuppunga ilisarisimasarpassuakka sineriammiittut. Taamatut angalaartarninni aamma uannut ilassiortuartut tamaasa juullimi tamaasa pilluaqqugakka. Juullisiorluarnissaannik kissaappakka aamma uanga aqagu utertussaagama aamma juullisiorluassallunga naatsorsuutigaara. Qujanaq. Kalaallit Nunaanni pisunik malinnaatitsisarpoq, ja, taava malinnaasinnaasarpugut susoqarnersoq Kalaallit Nunaanni. Taava iluaqutigaa taannartaa. Sutigut torrallaasarpa? Immaqa timersortunik malinnaaffigisaqarusussimagaangatta aallakaatitassiooraangami imaluunniit unnukkut aliikkutassaqartitsigaangami taanna torrallaasorisarpara taakkunatigut. Sutigummi torrallaanerusinnaava? Immaqa uteqattaarivallaanngikkuni nutaanik aallakaatitassiassanik amerlanerusunik saqqummiisinnaaguni torrallaanerusinnaavoq. Naggataatigut juullimut pilluaqquserusuppit? Ja. Anaanaga Maniitsumiittoq pilluaqquserusuppara. Qujan. Ajunngilaq, tusarnaarlugu nuannertaqaaq ullaavillu akimallattarparaat fjernsyneq. Sutigut torrallaasarpa? Nipilersuutit, qanormaanna, tallimanngortaraluartut taanna kisimmaqaanarami nipilersuukkanni aallakaatitsisartut qinnuteqarfigineqartut. Sutigummi torrallaanerusinnaava? Tassa taakkua kalaallisuunerusut nipilersuutit aamma amigaattaagamik torrallaasagaluarput amerlanerisuugunik. Taakku amigaataapput. Juullilerpoq, kikkut juullimut pilluaqquserusuppigit? Ilaqutakka tamaasa sumiikkaluartut, aqqaluartut Danmarkimiit, kikkut tamaasa ilaqutakka Kalaallit Nunaanniit juullimut pilluaqqugakku ukiortaami iserluartut. Juullimi pilluarit. Ukiumullu nutaamut iserluarisi. Angajoqqaakka ilaquttakka ilaquttorpassuugullu. Meeqqagut uimmeerai. Kalaalipassuillu tamaasa juullimi ukiortaatsimut pilluaqquagut. Juullimi. Pilluaritsi. Bye bye. Glædelig jul og godt nytår. Ilumut pilluaqqusisorpassuit qutsavigerujussuarpagut. Massakkut KNR-imi suleqaterput, KNR Radiomi immikkoortortaqarfimmi sulisoq Lis Lindemann Jakobsen nikorfaqatigaara. Haluu Lissi. Haluu. Tassa immaqa tusarnaartartorpassuit nipit ilisarissagunarsuaat qularinngilara. Illit tassa nunatta nipaani aallakaatitsisartuuvutit. Ullumikkut qanoq misigisimavit? Pissanganikooqaanga. Imeeqqarsarlunga uanga apersuisuusarama apersortinnanga. Qanormi ippa raatiukkoornani TV-kkuulaarluni? Eqqumeeqqaaq aamma pissangalaarpunga. Taamaasilluta aamma isiginnaartartutta. Immaqa ilaasa kiinnarsilaarnikuugaluarpat amerlasuut immaqa nipit takorluulaartarlugu una nipi tusaatillugu takorloortarpara soorlu uanga meeraagallaarama taamatut assersuutigalugu raatiumi atuaasarnikoq eqqaamaniarpara, allatorujussuaq takorloornikuullugu sunaaffa ima isikkulik naapillugu aamma nuannersorsuit. Nunatta nipaaniit KNR-ip isiginnaartartuminut tusarnaartartuminut aallakaatitsisarneq ullumikkut apersulaassavakka tassa Lissi qaammatip imaalinerani, tassa ukiup imaalinerani qaammat immaqa juullip qaammataani raatiukkut aallakaatitsigaangassi tussiartut immaqaluunniit juullerpalaartut nipilersukkut appittarpasi nalinginnaasorujussuuvoq. Illimmi nammineerlutit juullip qanilliartornerani suna tusarnaassallugu nuannarinerpaasarpiuk? Immaqa aalajangersimasumik eqqaaseqanngikkaluarlunga kisianni juullisiutit tussiutit taakkua assut nuannarisarpakka. Qeqertarsuarmiusut nalunngilara. Meeraagallaravi illit juulli qanoq eqqaamasarpiuk? Tassa Qeqertarsuarmi ilaqutariirujussuugatta. Taava juulliaqqami soorlu killerpaanukartarpugut aanaakkunnut aataakkunnut orpiliariartorluta, taava tamatuma kingorna aanaa ilisipamut aamma orpiliariartarpugut. Taava tassa 18-iliinnassavit tungaanut Qeqertarsuarmiuunikuusimavutit, qallunaat nunaanniitsiarlutit. Ukiut arlalinngortut massakkut Nuummi najugaqarputit. Ullumikkut ukiuni makkunani juulleriartornera ilissi qanoq ilissinnut atortarpisi? Inuppassuit ilaa persuarsiorfittut atortarpaat ataatsimoorfittut. Ilissi qanoq juullip qanilliartornerani sualummillu juulli qanoq atortarpisiuk? Tassa piareersarpugut taamaallatulli. Kisianni annertoorujussuarmiunngitsoq immaqa juulli qanillinerulaarpat taamaaliormarpugut. Tujuulut kusanartorujussuuvoq, allaannginnami nuersagaq. Nuersagaruna. Suleqaterpassuit nalunngilaat nuersaanermik nuannarisaqartutit, ipeqarsinnaanngippat ilaatigullu aamma suliutigalutit, immaqa aallakaatitsiutigalutilluunniit ilaannikkut nuersaasarunarputit asuki. Meeraagallaravit assassornermik nuannarisaqalereersimavutit, ullumikkullu aamma nassataqarputit, aajuna marriannguit immaqa takutilaarsinnaagukku assut alutornarpoq. Sunaana? Tassa taanna Qeqertarsuarmi atuarfimmi ilusilersuisarallaratta sanaarinikuusara. Immaqa 45 tungaanut ukioqapajaarporluunniit. Nissiarannguaq naneruuserfeeralerneqarsinnaasoq taamaammat qingaa paaqarpoq. Aperigamma qanoq ateqarpa? Qingaa paaqarpoq. Aperigamma qanoq ateqarnersoq isumaqatigiippallappugu. Piaralunga oqarpunga hinnareeraq. Hej. Hinnareeraq. Inequna. Qungujus. Naamik, asuki sunganerpoq immaqa qerinikoq. Hinnareeraq qerisimavoq. Ajunngilaq. Takuat, naneruuserfeerannguaq. Tassami ila naneruutit anginngitsut juullilerneq ersarittarput. Orpinnullu aamma pinnersaataallutik qulliusartut naneruutit. Naammagerpasippai. Ajunngilaq, atitaarumaarpoq, taaguutitaarumaarpoq immaqa juulliaqqamiluunniit. Suu. Lissi, nipi ilisarnartoq, nunatta nipaaniinnaanngitsoq kisianni KNR Radiomi ukiorpassuarni aamma illit sulereerputit. Nipit ilisarineqartartorujussuuvoq. Tusarnaartartussinnut piumaguillu aamma soorunami illit ilaquttannut juullimut inuulluaqqusilaarusukkuit takanna. Nunat paaninngaanniit tusarnaartartugut tamaasa juullisiorluarnissaannut ukiumullu nutaamut iserluarnissaannut unalu kissaappatsigit. Anaanaga Danmarkimi massakkut juullisioriartoq qatanngutikka Ajaanngoralu, Ajaanngoq takungajaliuk. Tamaasa aamma juullisiorluarnissaanik ukiutoqqami ilagisussaagakku taanna ilanngutinngiinnarpara. Tamannguassi tusarnaartut isiginnaartullu juullisiorluakuttoorniarisi ukiumullu nutaamut iserluarniarisi. Taamaasillutalu Lissi suleqaterput apersulaareerakku. Suleqaterput alla ornilaartussanngorparput, tassa KNR Kujataani suleqaterput Sika Frederiksen. Ja, apersulaarnikuuarput suleqaterput juullilernerani qanoq piareersartarnersoq, kisimiinngilaq, tassa uumasuutini kammassuani ilagalugu juullimut piareersartut atagu takulaariartigu. Sika Frederiksen ukiuni kingullerni 20-nngulersuni TV-mut aallakaatitassiooreerluni raatiulerinerup silarsuaanut uteqqippoq. Pituaatiga aagiga. Allai. Ai, tiva, tiva, aavakki. Ii, juullilerami. Ai, ilarnik ilatsi. Bye-bye. Raatiumut uteqqinnikuunini malinnartinniarlugu Sikap kukkukuutinilu pituaq peqatigalugu KNR Kujataani juullilernissaanut piareersalerpoq. Nissiaqqan qalluissuu. Sikap ukiut arlallit illermut ilanngutassiortutut atorfeqareerluni raatiumut aallakaatitseqqittalernikuunini nuannaraa. Decembarip aallaqqaataani raatiulerisup atorfinippunga. Tassa illeq qimallugu. Kisianni tassa aamma raatiulerisarneq maqaasisarnikuugakku ukiut arlallit raatiulerinikuunnginnama annerusumik illermi ilanngutassianissaq pingaartillugu. Raatiulerineq aamma unitsinnikuullugu. Taava maannakkut nuannareqaara raatiulerineq uterfigeqqikkakku. Sikap inuiaqatimi oqaluttuai saqqummersittarnissaai uummateqarfigalugit atortorissaarutit tungaatigut inunniit orniginarnerusumik aallakaatitassiooqqissinnaaleqqinnikuunini maluginiarpaa. Uummateqarfigivara inuit apersugassakka oqaluttuartinnissaa pingaarutiminnik nuannersunik qimmiinissaa pingaartittarpara nuannaralugulu. Aamma malugisarakku TV-lerigaangama inuit annermik tunuarsimaarnerusut ittarput. Aa, uanga TV-miikkusunngilanga ilaa. Kisianni raatiumi aporfigineq ajorpaat taanna ilaa. TV-miinnaviannginnamik. Nipit kisimi tusaatitsissaagamik. Taannartaa malunnartarpoq. Ana? Aamma. Nissiaq. Tamarmik nuannarivakka suliakka. Nuannarisarpakka. TV-lerineq una assitalersuinerujussuusarami taava soorlu assileeqattaarneq pisariaqarluni. Taava kisianni una raatiulerineq oqarsinnaavoq immaqa oqinnerivoq imaanginnami assitassaa eqqarsaatiginavianngilara raatiulerisussaagama. Kisianni soorunami imarisassaatigut aamma pinngitsuuinnarni aamma nuannersuusariaqarpoq. Tamarmik tamaasa nuannarivakka taakku suliarissallugit. Sikap raatiulerinermik nuannarisaata ilagai erinarsoqatigiinnik immiussineq. Nammineq Vilhelm Lynge erinarsoqatigiivini peqataasarnera tamanna aallaavigaa. Juullilertillugu tussiutit soorlu una. Tipaatungaalerit inunnut qanoq sunniuteqarsinnaaneri malugisarsimavai. Taannartaa tipaatungaalerit assorujussuaq paasisarpara killitsinnarisaraa amerlasuut inuit. Tupinnanngilarmi aamma ilaa nalliuttut ilaqutariit ataqatigiitsinerusaramik tassa juullikkut. Taava aamma ilaatigut ungasissorsuarminngaanniit ilaquttaminnut ungasillutik juullisiortarnertik immaqa aamma taanna ilaquttat ilagisussaanagit killitsinnaralugu soorlu taamatut. Taakkua malugisarpakka nalliuttuni tussiutit annerpaat. Sunaana. KNR Kujataa Sikap pituallu juullimut piareertareermassuk tulluarnerusumik naggaserneqarsinnaanngilaq. Neriuppunga tamannguassi nunatsinni ittusi sumiluunniit aamma nunani allani Qallunaat Nunaanni juullisiorluarnissassinnik tamassi kissaappassinnik neriullunga juullip tipaatiunnerluata tamassi najorumaaraasi. Aluukkut, sinerissami ilaquttat ikinngutillu nalunngisagut. Juullimi tamaasa pilluaqquagut, ukiortaamullu nutaamut iserluarnissassinnik kissaappatsigit. Juullimi pilluaritsi! Hej, kammalaatit ilaqitat, Narsamiit Qaqortumiit, Nuummi, tamassi juullimi pilluaritsi. Pilluaritsi. Uumma. Ha? Tassa. Tassa. Sineriamminngaanniit Danmarkiminngaanniillu kalaaleqatigut inuulluaqquseqattaartut nuannerpallaaqaat. Maani Katuami Hans Lyngep inersuani inoqarluarpoq aamma issiasullu ilaa aamma inuulluaqqusitilaassavakkut. Taava qanoq ateqarpit? Malik. Malik juullilertorsuuvoq, tassa ullumikkut 15-iat, juulliarnissaanut ullut qulingiluaannanngorput. Ilatillu maaniippusi, juullernissaanut qanoq piareeqatigivisi? Juullernissaanut piareersarpallaarnikuunngilagut Kalaallit Nunaanni juullerniannginnatta, ulapputeqanngeqaagut. Ulapputeqarnanngippaseqaaq, qanoq ilua, taava sumut juullisiussavisi? Portugali qeqertaaraani Madeirami juulliararsiussaagut. Soormi taava Portugali? Misilikkusukkatsigu kiattumi juullisiorluta. Kikkunnut ilagigitit? Ernera nuliara ullumi nuuissiorpoq. Uu. Pilluaritsi. Qujan. Taava nalunngisaqarpisi Portugalimi? Naamik. Ima Cristiano Ronaldop nunaa, aat. Suu. Ima nuannaartorivat? Ernerma. Tassa ajunngilluinnarpoq. Malik, ilissi aamma juullimi pilluaqqusilaarusukkusi assiliivimmi qiviarlusi takanna. Ilaquttagut Ilulissaniittut eqqaamanaqaat, taavalu illortaara Istak Koldingimiittoq, juullimi ukiortaassamilu iserluarniarisi. Orrak, mikrofoni ingerlateqqiinnaruk, qujanarujussuaq. Malikkut Portugalimi juullisiorluarisi. Ima Feliz Navidadiminngaanniit, aajuna aamma illit qanoq ateqarpit? Uanga Naannguusoqarmat ateqarpunga. Aap. Maani juullisiussavisi? Aap. Una aannguaruna kinannguaruna inoorlaajunnguaq kikkuussusiat ullumikkut? Ullumikkut qatanngutiga, paniga ernitakka oktober 8 inunngornikuuvoq. Juulli qanoq atussamaarpisiuk? Tassa angajunik juullisiissuugut. Ajunngilluinnarpoq. Inuulluaqquserusukkuit takanna? Tassa Muakkit qatanngutikkalu Pitsilu. Aap, killitsinnartarmat ajunngilluinnarpoq, tamakku juullilernerani aamma soorunami aamma inissaqartussaapput. Misigissutsit ilaquttat sumiikkaluaraanni juulli ataasiuvoq, tamanna nuannersutut aamma eqqaamajuassavarput. Ukiornera apisarpoq, apigaangallu issillualeraangat aput aamma qeqarpalaalertarluni. Erinarsoqatigiit Ingiulik massakkut erinarsussapput, taakkua atussavaat Aputsiaq. Kalaallit Nunaat Radioa tusartillugu taanna oqaaseq immaqa amerlasoorpassuit radio TV-lu soorunalimi eqqaasarpaat. Suliffeqarfilli taamak inunnik amerlatigisunik sulisulik aaqqissuisoqarfinnik immikkoortortaqarfinnillu assigiinngitsunik agguluttorsimavoq. Suleqatigut sullillualeruttortut immaqa pausertilaarlugit juullimi inuulluaqqusitsilaarniarlutigit ornippagut uanilu ilanngutassiami ilassigaasigut juullimut inuulluaqqusisut takulaariartigit. Hej. Meeqqanut inuusuttunullu immikkoortortaqarfimminngaanniit aamma uagut qujarusuppugut ukiumut naalersumut. Juullimi pilluakutsooritsi, ukiumullu nutaamut iserluarisi. Ukiut nutaaminngaanniit aallakaatitassiat nutaat qilanaartuutissaraagut. Juullimi pilluaritsi. Pilluaritsi. Takuss! KNR Radiomiit tusarnaartartugut tamaasa juullimi ukiortaassamilu pilluaqquagut. Juullimi pilluaritsi. KNR-ip allattoqarfianiit juullimi tamassi pilluaritsi. Juullimi pilluaritsi. Qujanarujussuaq ukioq naallugu Qanorooq isiginnaartuartarassiuk, taamaattumillu aamma juullimi pilluaqqorusuppatsigit juullisiorluarnissassinullu kissaallutigit. På vegne af KNR GL, tusind tak, fordi I læser med, og rigtig glædelig jul. Aamma Radioavisiminngaanniit tamatta tamassi juullimi pilluaqqorusuppassi, qujanarlu tusarnaarluartarassi, tusarnaartuartarassilu. Juullimi pilluaritsi. KNR TV-minngaanniit aamma inuiaqatigiit uagut juullimi inuulluaqqullugit, juullisiorluarnissaannik ukiumullu nutaamut iserluarnissaannik kissaallugit. Sineriammi suleqatigisarsimasagut qamannga pisumik qutsavigaagut, neriulluta aamma aappaagu suleqatigilluarumaarlutigit. Ukioq manna qujanaq. Suleqatigut KNR-imi. Suleqatigullu Kalaallit Nunaat Radioani juullimit inuulluaqqusereermata maanna KNR pisortaanera Anga Lynge isiginnaartartutsinnut, tusarnaartartutsinnut maanilu najuttunut juullimut pilluaqqusilaassaaq. Angajora qujanaq. Asasakka isiginnaartartut, tusarnaartartut, maanilu Hans Lyngep inersuani peqataasut, minnerunngitsumillu KNR-imiit suleqatigisartakkavut. Piffissami maannakkut inissisimaffigisatsinni suleqatigiinneq ataatsimoornerlu aatsaat taama pisariaqartigipput. Ukioq naajartulersoq kingumut qiviarfigisinnaasarput tassaavoq: Ilissi isiginnaartartut tusarnaartartullu aamma KNR-ip suleqatigisartagai ullut tamaasa inuunissinnik, misilittakkassinnik ilisimasassinnillu uatsinnut saqqummiuttakkassinnik ulikkaartoq. Oqaluttuat saqqummiussavut immikkuullarissuupput, aamma isumassarsiorfigisarpagut inuunitsinnilu pingaartitatsinnik eqqaasitsisarput. Misilittakkassinnik ilisimassassinnillu inuiaqatigiinnut tunniussisarnersi qutsavigaarsi tamanna pillugu. Minnerunngitsumik suleqatigisartakkatsinnut ullut tamaasa aallakaatitsinissarput qulakkeerniarlugu tapertaalluartarassi qujanarujussuaq. Tunniussasi tamaasa pingaartitaraavut ukiumilu nutaami suleqatigiilluarnerup nanginnissaanut qilanaarluta. KNR-imi sulisut tamaasa sinnerlugit tipaatsunnartumik juullisiorluarnissassinnik ukiullu nutaap pilluarnartuunissaanik kissaallusi pilluaritsi. Juullimi inuulluaqqusequsuppugut, ilaquttagut Aasianniittut sinerissamiittullu. Anera Jan Stock. Soraluarpassuakkalu. Juullimi pilluaqquagut inuulluaqqullugillu. Ukiumullu nutaamut iserluaqqullugit. Juullimi pilluaritsi, ukiumullu nutaamut iserluaritsi. Ilaquttagut nalunngisavut nunaqatsivullu. Ukiumullu nutaamut iserluaritsi tamassi. Juulli. Ilumut. Qujanarujussuaq. Nuummi nipilersornermi ilinniarfimminngaanniit appisimaartoqaqqilaassaagut. Aallarteqqammerluta tassa appisimaarpoq Aimi, Aimi Olsen. Aqqaniliinnarnik ukioqarpoq, erinniortuuvoq taalliortuulluni, ersaataatilaarniarsiuk. Tassa massakkut Aimip ilinniartitsisuni Jaaku Sørensen peqatigalugu nammineerluni erinnianik taallianik atussavaa, tassaasoq Sukkulaaq. Toqqissivunga maani nunami orpiliarneq, portukkerineq, illunnguamut aallarpunga, juullileqaaq maani nunami, juulimaaq, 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 sumiippit sukkulaaq, aajuna immuk aamma aana. Sukkulaaq, aajuna immuk aamma aana. Toqqissivunga maani nunami orpiliarneq, portukkerineq, illunnguamut aallarpunga, juullileqaaq maani nunami, juulimaaq, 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 sumiippit sukkulaaq, aajuna immuk aamma aana. Sukkulaaq, aajuna immuk aamma aana. Sukkulaaq, aajuna immuk aamma aana. Sukkulaaq, aajuna immuk aamma aajuna. Indslagilerput. Københavnimi Løvstrædemi kalaallit illuanni nunaqqatigut ataatsimooriarlutik isersimasarput. Ukiorpaalunni maani illoqarfimmi najugaqarnikut Christina Aggustalu KNR isiginnaaraat iserfigalugit Nunatta avataaniilluni KNR-ikkut nunatsinnut malinnaasinnaanertik pingaaruteqartippaat. Pingaartorujussuuvoq ingammik oqaatsit puigornaveersaarniaraanni qallunaanut unaaniissinni asimasut soorlu nunamut allamiissinni. Ukiorpassuit qallunaat oqalunnikuugamik kalaallisut oqaatsit amerlasuut puigornikuullugit. Taava massakkut ilinniaqqippunga taava kulturi malittaralugu qanoq pisseqarnersoq Kalaallit Nunaanni aamma malinnaaffigalugu nuannertarpoq. Pingaaruteqartorujussuartut isigaara. Soorlu nunatsinni susoqarnera. Taanna pingaaruteqarpoq maani najugaqaraluarluni susoqarnera paasissaaq. Suna tamarmi nuannersuppat nuanniitsuppat, nutaarsiassaappat, ilaannikkut isiginnaartagaarakku immaqa arlaat inuk takugaangakkit aallakaatitsa. Aa, nuannaarluta tassalumi isiginnaartagaarakku, misigilertarpunga sumaarlunga ilisarisimallugu. Fjernsyninnakkut immaqa takusinga. Soorlu taava. KNR-imi juullikkunni aallakaatinneqartartut Qallunaat Nunaanni aamma nuannersumik atorneqartarput. Kisianni soorlu juullikkunni nuannarisarpara KNR Radio tusarnaarlugu. Paasimaarlugu. Juullerput tussiartut ilaanni ingiorlugit, tusarnaariartarpara, malinnaasorujussuuvunga KNR Radiokkullu, TV-kkullu. Tamakku Qanoruukkut Illerlu. Ingammik aamma juullilernerani juullimut tunngasuni aamma isiginnaarusuttarput. Isiginnaartuaannarpakkit immaqa tassa aqaguani, aqaguakkuani. Nuannaarfigisorujussuuvoq. Radio nuannarisarpara tassa tusarnaarlugu juullikkut juullerpaluttunik tusarnaartitsisarlugu. Nunarput ungasikkaanni KNR-ip ammarsinnaanera qujamusunnarsinnaavoq. Tassa. Uanga qujassutiga KNR-eqarmat. Taava aamma Danmarkimi telefonit tusarnaarlugit nuannarisarpara. Taamaammat nunatsinni pisut malinnaaffigalugu nuannertarpoq. Pinngitsoorsinnaanngilara. Isiginnaarnikuugakkit tusarnaartarpara. Pinngitsoorsinnaanngippara. Malinnaassagaanni nunatsinnut tunngasut. Naak ilaatigut allatigut immaqa paasisaraluarpoq tassami takusinnaasaraluarlugu kisianni nunatsinnut malinnaarusulluni soorunami pinngitsoorneqarsinnaavoq. KNR-i amerlanernut ulluinnarsiutaavoq. Juullikkunni inimi kialaartumi ilaquttat peqatigalugit KNR Tunuani appisimaartoq eqqaasagaanni killitsinnartuunngilaq. Maqaasisippoq. Okay. 26. Naa. Okay, 24 paarnikuuvunga. Ilagalugit. Kisianni anneqarpunga 26, okay, paniga 24, affaq qallunaat, affaq kalaallisut. Pilluaatigeqaakka. Ja. Soorunalimi Christine Aggustalu ilaquttatik ikinngutitillu nunatsinniittut juullikkunni inuulluaqqunissaanut periarfissinneqassapput. Massakkut ilaquttat, ikinngutit, nunaqqatit, suleqatigisimasat, ilisarisorpassuakka nutaallu. Juullimi tamangajammik pilluaritsi. Neriuppunga juullisiorluarumaartusi. Ukiumullu taama isilluarisi. Paaralusi. Uanga aamma ilaqutakka, qatanngutikka, ilaqutakkalu Kalaallit Nunaanni siuarsimasut. Tamaasa ikinngutikkalu atooqatikukkalu nunaqqatikukka Narsarsuarmi Paamiunilu juullimi pilluaqquagut ukiortaamillu iserluarnissaat kissaappakka. Qujanarujussuaq. Nunatsinni illoqarfinni, nunaqarfinnilu, inoqarfinni ilagisaanilu juulli immaqa arlalitsigut assigiiffeqarlunilu tassa nalinginnaasooq ataatsimualaarneq, inoqatit peqatigalugit ilaqutterineq ila ilanngullugu. Kisiannimi taava savaateqarfimmiulluni juulli qanoq misinnartarpa? Ullumikkut maani Katuami Hans Lyngep inersuaani isiginnaartut ilarivaat Rino. Hallo, Rino. Hallo. Illit tassa savaateqarfimmi peroriartornikuuvutit massakkut maani Nuummi najugaqarputit. Juulleriartortillugu savaateqarfimmi juulli qanoq malugisarpisiuk? Tassa savaateqarfitsinni juulliseertarnikuuvugut. Ullaaralaakkut sarfaliuterput elværki qameriarlugu ningiukkutsinnut elektrisiuneqanngivilluta eqqissivilluta naneruutiinnarnik juulliseertarnikuuvugut. Tassa sarfaqarnasi nanerutaannarnik qaammaqquserlusi ulloq qanoq ingerlasarpa? Ulloq ingerlasarpoq tassa ilaqutariilluta qanittuaraalluta mobileqarnata tamakku internetsit tassa. Mikinerugallaravit, tassa meeraagallaravit, raatiukkut aamma apersorneqartarnikuuvutit savaateqarfimminngaanniit. Immaqa arlaat eqqaamassavaatit. Savaateqarfimminngaanniit maani Nuummut, Nuuk inupilulerujussuarmik oqanngippunga. Inulerujussuuvoq. Immaqami aamma Nuuk inulerujussuuvoq savaateqarfimminngaanniit sanilliutissagaanni. Maani juullisioqqaaleravit qanoq misigisimavit? Tassa ineqaqaaq. Savaateqarfimmiut, savaateqarfimmiit massakkut soorunami aamma inuulluaqquserusukkuit assilivik inga toqqarlugu inuulluaqqusassatit inuulluaqqusinnaavatit. Inuulluaqqorusuppakka ilaqutakka Kujataani, Danmarkimi, Qaqortumi, Narsami, Nanortalik. Juullisiorluarisi, qujanaq. Aamma Hinnareeqqaminngaanniit Hinnarimmut, Lis Lindenhanip Hinnareeraataaninngaanniit Hinnarimmut ilisarnarpallaaqaaq. Henrik, illit ilisaraakkit. Meerannguutigulli nipilersornermut aamma ilinniartillutalu ilinniartitsisuunikuuvutit. Juullilernera illit ukiuni kingullerni qanoq misigisarpiuk? Apeqqut puigorpara. Juulleriartornera illit qanoq malugisarpiuk? Tassa juulleriartornera assigiinngitsorpassuarnik atortarparput. Soorlu ingammik ila uanga suliffinni meeqqat atuarfianiikkallarama, tungaanut malunnartitsilaartarneq taanna pikineq, assigiinngitsorpassuarnik aqqusaagaqarfiusarpoq. Taamaammat taanna qilanaarnartarnera soorunami malunnartartorujussuuvoq. Aap. Meeraagatta soorunami atuarfimmi aamma eqqaamasarparput nissiagaqartarunarpoq nissiaraateqanngikkaanni. Ullutsinni suli tamanna atuuppa? Tassa, aap. Ajunngilluinnarpoq. Henrik, illit aamma soorunami juullimi pilluaqqusilaarusukkuit, inuulluaqqusilaarusukkuit assilivik toqqarlugu takanna. Ilaquttakka taavalu nuliami ilaqutai sinerissatsinnilu nalunngisagut tamaasa juullimi ukiortaassamilu iserluarnissaanik kissaappakka. Qujanarujussuaq, ersaataatilaarniarsiuk. Taamaasillutalu massakkut nipilersornermik ilinniarfimminngaanniit nukappialuit marluk tusarnaartitsisussanngorput, aappaa 13-inik ukioqarpoq, aappaalu 14-inik ukioqarluni. Oscar aamma Qillaq massakkut guitarerlutik juullerpalaartumik appisimaassapput. Per Berthelsenip erinniaa taalliaalu atussavaat, Juullimi pilluaritsi. Takanna. no more, girl. Synes om at få denne sang. Juullimi pilluaritsi. Ukiortassamilu. Qujalluta pereersunut. Imatut appillata. Merry Christmas, everybody. A Happy New Year, we wish you too. Remember he was born for you. Sing this song, we sing for you. Glædelig jul alle sammen. Et godt nytår, vi ønsker med. Tak for alt, som året gav. Syng så med på denne sang. Juullimi pilluaritsi. Merry Christmas, everybody. Glædelig jul alle sammen. Juullimi pilluaritsi. Merry Christmas, everybody. Glædelig jul alle sammen. Juullimi pilluaritsi. Merry Christmas, everybody. Glædelig jul alle sammen. Juullimi pilluaritsi. Merry Christmas, everybody. Glædelig jul alle sammen. Qillaq Samuelsen, Oscar Berthelsen, qutsavigerujussuarpagut, pikkorittorsuupput aappi. Kalaallit Nunaata Radiua KNR-imik naalisarneqartartoq, kalaallit immaqa tamatta nalunngilarput. Tassami annerusumik minnerusumilluunniit fjernsynikkut KNR isiginnaarsimanngikkutsigu raatiukkut tusarnaarnikuusimassavarput. Sualummik utoqqaat meeraanerminniilli immaqa raatiu tusarnaarujuunngikkunikku aap, ikumaterujoortarsimassavaat. Ilaasulu aamma sorloqarfigisutullu sooq ilersimassagunarlunikku. Niisimaat Nunaanni, tassa Uummannami utoqqaat illuannut alakkarterpugut. Uummannami utoqqaat illuat sorlaqarfiit pulaarparput. Tassani najugallit aammalu sulisut paasiniaavigaavut KNR Radio aamma TV qanoq malinnaavigisartigineraat. KNR tusarnaassallugu pingaartippara, ingammik juulleriartulernerani maannakkut soqutiginartut ila taakku pingaartitarivakka. Utoqqaat illuanni inulerisoq Iva Miiti ukioq 2009-mili sulisoq isumaqarpoq najugaqartut KNR-ip aallakaatittagaanik pingaartitsisut. Tassa pingaartittorujuuakka kalaalerpaluttut taavalu fjernsynikkut aallakaatittagaat juulleriartornerat pingaartitarisorujuugaat tusarnaartartut isiginnaartarput. Nuannarisorujuugamikku kalaalerpaluttut juullisiutit. Najugaqartoq alla isumaqarpoq meeqqanut tunngasut aallakaatinneqartartut eqqaamasassaasut. Assigiinngillat Meeqqanut tunngasut qujanartut killitsiinnartullu tamakkua piunngitsoorsinnaannginnamik. Sulisoq alla isumaqarpoq KNR-ip aallakaatitsisarnera utoqqarnut pingaarutilerujussuusoq. Maani utoqqaat illuanni pingaarutilerujussuuvoq KNR aallakaatitsisarnera raatiukkut aammalu isiginnaagassiatigut. Kalaallisoortuni aallakaatitsissagaangata malunnartarpoq malinnaarusuttorujorujussuit. Takkuttoqaraangat nutaanik tassa isiginnaarnissartik pisariaqartittorujussuusarpaat, kajunngerisartorujussuusarpaat. Aani puiuikkiussaqarsimavoq. KNR aallakaatittagaanni puiuikkiunnikuusakka juulleriartornerani qangali aallakaatittakkat juullerpalaartut nipilersukkat erinarsukkat maannakkut akuttulaartaramik taavalu atuffassisut juullimut tunngasuni ilaqutariinnut tunngasut soorlu Inge Mølgaardip atuffassinera tusarnertoq. Taanna meeraaninni puiuikkiunnikuuara nuannersorpassuarnik puiuikkiuffiginikuuara. Naapitavut aamma juullimi pilluaqqusilaarusupput. Sineriammiit tamaasa juullimi nuannersumik juullisuisasut kissaatigaara pilluaqqullugillu. Ilulissaniit soralussakka ilaquttakkalu Aasianniit illortaakka. Juullimi ukiortaasami tamaasa pilluaqquakka. Tassa nalunngisakka tamaasa juullimi juullisiorluarnissaannik kissaappakka qujallungalu tamanut ajunngitsorpassuarnik. Maani utoqqarpassuit najugaqarput nalunngilaat ilaqutariit kikkuusut tamaasa sinnerlugit juullimi ukiortaassamili iserluarnissaannik kissaappakka taavalu sinerissamiit ilaqutarpassuakka kinguaannguakkalu Danmarkimiittut taavalu sineriammiit maaniittut tamaasa juullimi ukiortaassamillu pilluarnartumik kissaappakka. Anuukkut ilaquttat tamassi anaanaga qajanngutit arnuttat, arnutaqqiutai anaanamalu ilaqutai tamaasa pilluaqquakka juullisiorluarnissassinnik kissaappassi ukiutoqqallu ullua anigorluarisi ukiumut nutaamut iserluarisi. Juullimi pilluaritsi, ukiortaasamilu iserluarisi. KNR-ip isiginnaartartumik tusarnaartartuminullu juullimi pilluaqqussutaa tamaanga killinniartariaqalissavarput. Qanimut suleqatigiinnermut nuannersorsuarmut immikkut Katuaqqutsavigerusupparput. Ualeq-mannalu Nuummi nipilersornermi ilinniarfimminngaanneersut aamma Aimi Oscar Qillarlu aamma qutsavigissavagut. Pulaartutsinnut maanilu inersuarmi Hans Lyngep inersuani piffissaqarfigaluta najuttusi aamma immikkut qutsavigerusuppatsigit. Maanna aallakaatitsineq naggaserlugu erinarsoqatigiit tununni nikorfallutik piareeqqapput, tassaasut Ingiulik. Ileqqorput atorlugu tassa atussavaat Guuterput qutsinnermiu. Tamassi juullimi pilluaritsi.